Bubagra bai saklaijak unto death hunger strike saklaimani yagulo Tripura hasteo hatai kotoro hunger strike tongna bagwi tiyar wnglaijak Tipra Mothani sengkrakrok. Tei khaksa phasing Assamni CM eba NEDA convener Doctor Himanta Biswa Sarma bai ringjagwi Mothani chairman Bubagra Pradyut Manikya Debbarmani twidulma bai Guwahati o thanglaikha BK Rangkhol, Mebar Kumar Jamatia, Biswaketu Debbarma, Biswajit Koloi, Tipra Motha party ni opposition leader Animesh Debbarmano khobwi alaida kuchuk beremni adong. Koklam salaimani yagulo hasteo kiphilkha borom gwnang Animesh Debbarma, Biswaketu Debbarma, Biswajit Koloi, MBB birkhung kholao tamo saka srai srai chini tubujak koktwma. Khwnakha borokni, borok tamo tamo khlai tong, jur kotorno je kendriyo sorkar kaisa Tiprasarokni naimwthani rwnani koklam. Abo bahai khe choli tong, abo sai khna rwkha. Ebong borok kwbangma samung tangjaknai, jotono khwnamani biboron onujai to positive. Ebong time to time Home Ministry ni je protinidhi wngwi samung tangnai, Assam ni Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, time to time bo Tripura ni borok no eba hayung kotor ni borok no bo update khlai. Chwng kebo bektigoto bhabe mo bishoye update khaiyani kok ya. Tor kwbangma exercise oro khlaijaknai, economic, social, constitutional, kwbangma rights no khopjaknai. Sensitive matter, kok chapmung o obono kasai phaikha. Home Ministry ni je protinidhi Assam ni Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma bo time to time brief khaio.